ho ma dainang. Panjang umurmuna hamu sude, panjang umur ni edangku, paihutihut hamu. Songon i angka pahompungku Simagodang, ba boti ma dohononku da bere da boru da. Asing do hata ni nantulang, asing do hata ni anak ni datulang. Baen. Jadi di laengku, saleleng on lae, ho ro mangalualu tu ahu, songon on lae, ninna, huoloi do lae. Jadi simbur-simbur magodang ma angka bere i lae. Ba saonnari, ba hipas ma hamuna da lae da, songon i ma. Songon i tong tu itongku, ba namborungku. Sai ganjang ma umurmu namboru, paihutihut pahompum, laho mangajari lae on dohot itongkon. Songon i ma. Ina ma. Bere hasian, borungku na burju na lagu, parrohahon tangkas. Di ulaon, martampuk do bulung, marbona do sangkalan. Saleleng on, ho do tulang, tulang bintang, tulangku nimmu. Toho do i, ndang marimbar di ho anggo tulangmi. Alai patotahononku do, molo sitobu bulung-bulung, ni on ma na manangkas. Molo ahu abangmu do ahu, sada do hita di Raja Sonang, asa manat tu amang, ni on ma sitangkasna. Molo tung pe jongjong ahu dison, na mangudurhon do ahu, uduran ni nantulangmi, dohot di angka anak ni tulangmi. Jadi, nunga pe tutu, ndang hatahononmu nantulang, hata umpasa i dalam martangiang tu Amanta Debata. Nunga be, ndang pola tutu godang sidohononnami. Martinangi ma tutu Amanta Debata. Dangka ni arirang ma tutu na peak di tonga ni onan. Badanmuna dua ma na so jadi sirang, suang songon i pahompunami, paihutihutmuna. Sahat ro di saur matua, diramoti Tuhan. Nunga pe tutu, ulos na ganjang, ulos na rambu, ulos na hapal, martangiang do hami tu Amanta Debata. Dipasahat ma tutu hamoraon di ho bere. Balga do goar ni Wahyu Musik. Asa dohononnami ma tutu, dipantikkon hujur ma tutu di jolo ni ruma parsaktian. Tung aha pe diula ni Wahyu Musik marhitehon musikna, sai anggiat ma dalan parsaulian. Sahat-sahat ni solu ma tutu dilugahon holena, sahat ma tutu di Tigaras toho ma i di dolok ni bulan. Leleng ma ho mangolu berengku dohot borungku, dohot sude pahompungki, sai anggiat horas-horas jala diramoti Tuhan. Amang pande na malo. Tung na malo do ho amang mangunung-unung saluhutna di angka pintar ni pangidoannami tu Amanta Debata. Baen damang na hupartusi asa anggiat ro hami sian horong ni hula-hula dohot tarlumobi anak ni tulang. Ia, amang boru. Gabe. Santabi jo. Santabi jo tulang na burju. Gabe amang boru. Adong hata ni na matua na mandokkon, untung sirugi-rugi, angur do tutu na sanggolom. Nunga tutu taruli hami tulang na burju di saluhutna di tangiangmuna i, di pasu-pasumuna i tu hami angka beremuna. Anggo didok rohanami nian on, pasaoronnami do silas ni rohanami hami pargellengonmuna on. Alai rajanami raja bolon, adong hata ni na matua na mandokkon, ndang sundat inna pudung molo so sangkot jadi palia. Ndang sundat uhum pasahatonnami rajanami, molo tung pe so sadia pambahenan ni angka beremuna on. Sai marlas ni roha ma tutu boan hamu martonga ni bagasmuna, asa ganjang bona ni tobu, parbangi-bangi ma tutu dung matua, sahat ma hamu saluhut raja i na sangap i hu saur matua, sahat tu na marnini na marnono. Sidung boti ma hami rajanami. Gabe ma angkup na horas. Amporik do na malbik, ogung do na marbangbang. Gabe do tutu na pasahathon di angka na otik, gabe do tong na pasahathon di angka na godang. Ndang alai na gabe godang sipujion, otik na gabe sitadingkonon. Nunga pe tutu dileleng pangidoanmuna i, sai anggiat ma tutu martinangi Amanta Debata, disahaphon ma saluhutna pasu-pasu di hamu saluhutna, tarlumobi ma di suhut bolon.